Мин Стручкова Мария Прокопьевна 1948 сыллаахха олунньу сэттэ күнүгэр Көбөкөн нэһилиэгэр Фрунзе учаастагар күн сирин көрбүтүм. Ийэм Башкарева Пелагея Тихоновна, аҕам Едрихинскай Прокопий Прокопьевич диэн этилэр. Прокопий Прокопьевичтыын холбоһон икки кыыс оҕоломмута. Бастакы кыыс сэрии бүтэһик сылыгар төрөөбүтэ уонна кэнники улаатан баран Амма Алтаныгар Захаров Петр Гаврильевичка Гаврильевичтыын холбоһоннор биэс оҕоломмуттара уонна эдьиийим барахсан 45 сааһыгар ыарыыта эмискэ түһэн киирэн өлбүтэ. Эрдэ дьылҕаламмыта. Онно кини олоҕун салгыыр биэс оҕото, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бааллар. Олор эбээлэрин саната өйдүү сылдьыахтара. Мин Ларисаттан үс сыл балыспын, 48 сыллаахха олунньу сэттэ күнүгэр төрөөбүтүм. 1968 сыллаахха кэлбитим Успутууга. Туох идэтигэр үөрэнэ кэлбиккиний? Швея үөрэҕэр. Уонна 69 сыллаахха олохтоох уолу Стручков Николай Лукиһы кытта көрсөммүт ыал буолбуппут. Уонна Быйыл оччоҕуна олох бииргэ олорбуккут биэһин сыла буолар эбит дии. Аа, быйыл быйыл ол Николай Лукичтыын олорбуппут уже биэһин сыла буолар бу сыл бүтэһигэр. Наһаа үчүгэй дии. Хас оҕолооххутуй, улааххытый? Онтон дьэ түөрт оҕоломмуппут. Бастакы кыыспыт Пелагея Николаевна Николаевна уонна кэргэнэ Иннокентий Сергеевичтыын холбоһоннор холбоһоннор икки оҕолоохтор. Полина Николаевна бэйэтэ айылҕаттан талааннаах норуодунай эмчит. Владимир Кондакопка оччолорго саҥа үөрэх аһыллыбыта, норуот эмчиттэрин үөрэтэр. Ол ону билэммин киллэрэн туттарбыппар адьас сразу ылбыта уонна онно киһини инэн эмтэтэн Кондакопка Кондакопка эмтэнэ кэлбит киһини Полинканан эмтэттэрбитэ. Пелагея Николаевнаны Домнуура диэн аатынан билэллэр дии билигин. Билигин Домнуура диэн аатынан билэллэр. Алгысчыт, алгысчыт, көрбүөччү, эмчит буолбат да. Оннук иккис иккис кыыһым Винокурова Анна Николаевна диэн уонна кэргэнэ Винокуров Алексей Алексеевич буоланнар уопсайа түөрт оҕолоохтор, төрдүөн уолаттар, икки икки улахан уолаттар уже кэргэннээхтэр, оҕо күүтэллэр. Дьонон ньирбааччы олорор Аанчык оттон идэтинэн үлэлиир. Онтон үһүс оҕобут уол оҕо Стручков Николай Николаевич диэн. То кини икки өттүттэн бэриллэн маннааҕы да эһэтэ, аҕатын да эһэтэ уонна мин, мин да эһэм алдьархай уус дьоннор хос эһэм уонна эһэм уус дьоннор этилэр. Олору үтүктэн батан кини эмиэ иис туохха ууска оннука манныка наһаа дьоҕурдаах. Ону маны гынар уруһуйдуур, наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур. Дьэ уопсайынан оннук. Билигин бааһына хаһаайыстыбаҕа. үлэлиир. Сөп. Онтон дьэ? Онтон дьэ төрдүс саамай кыра кыыһым Баишева Наталья Николаевна уонна Баишев Егор Афанасьевич буолан түөрт оҕолоохтор. Түөрт оҕолорун быйыл саҥа эмиэ оҕоломмуттара, онон түөрт буолла. Бэйэбин батан адьахай эмиэ иистэнньэн уонна ону-маны уруһуйдуур даҕаны уонна асчыта диэн баһаан хара баһаан барыта бэйэбиттэн бэриллибит туох олохтоох. Оннук эбит дии. Дьэ, эн оҕо сааһын ханна ааспытай? Оҕо ааскын саныахха эрэ. Оттон мин оҕо сааһым наһаа үчүгэй тараҕана сайылыкка сайынын сайылыыр этибит. Онно наһаа элбэх биир тараҕана гынан баран наһаа улахан буолан арааһынай хоту соҕуруу өттүнэн элбэх элбэх сайылыктар бааллара. Олортон биирдэстэригэр үгэчи сайылыктарга наар олорор этим. Дьэ бу сайылыктарынан оттон аҕам Бэдьээлэ һырыттаҕа аҕай дии Ата ити сирдэринэн аҕам Бэдьээлэ эмиэ эмиэ сылдьан кини ынах ыанньык ынах бостуга этэ. Онон ол ситими син биир эмиэ тарҕанаҕа. Кини кини наар үгэчи уонна үгэчи кэнниттэн өссө ханнык эрэ элбэх сайылыктар бааллар. Олорунан сылдьан наар бостууктуур этэ. Дьэ ол сылдьан ырыа-тойук бөҕөтө буолуо. Ээ ол сылдьан арааһынай Элбэҕи айара ырыа-тойук иһин бөҕө буоллаҕа дии. Эн аҕаҕын хайдах өйдүүгүнүй? Хайдах киһи этэй? Ол дьэ ити кыра эрдэххинэ хаалларан барбыт диэн оттон саныыгын, ол гынан баран дьэ улаатан өйгүн тутан баран дьэ эн көрдөххүнэ кини хайдах киһи этэй? Ото кини Сыанаҕа көрөргүнэн, тас мин көрүҥҥүнэн. аҕабын аҕабын оттон өйдүүрбүнэн сыана Фрунзе сыанатыгар постоянно сылдьар этэ. Уонна ол Буоратай диэн киһилиин бииргэ олоҥхолууллара. Ол олоҥхолооһуна кэнники өйдөөбүтүм Буоратай Буоратайга ол ким Бэдьээлэ күтүөт буолбут эбит ол кэнники кэнники хаамай Хобороостуун холбоһоругар Хобороос аймаҕа аймаҕа киһи эбит. Мин бэйэм да кып-кыра буоламмын хайдах эрэ мин көрдөхпүнэ улахан син улахан соҕус киһи этэ гынан баран билигин санаатахха орто уҥуохтаах көнө били наар ыллыыр-туойар буолан сыанаҕа сылдьар буолан көнөтүк чыҥаччы тутта сылдьар киһи этэ. Мин кинини куруук наар сыанаҕа эрэ көрөр этим. Бурутадин иккиэн олоҥхолууллара. Оттон оҕо дьэн эйигин бэйэтигэр чугаһата сатыыр этэ да? Төһө да ыраатан тэйин Оттон Василисатын ыла илигинэ, Василисалааҕы ыла илигинэ ол кэнники дьахтарыгар оҕото суох, ол дьахтар сааһыран уже оҕоломмот буолбут этэ. Ол иһин биһиэхэ наһаа ымсыырар этэ. Миигин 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 икки кыыстан биирин хаатар ылыахха дии саныыр быһыылаах эбит. Дьэ ол инньэ дии санаан бэйэтигэр угуйа сылдьыбыта. Инньэ гынан мин оччолорго биэс аҥаардаах эрэ кыыс улаханы уһуну-киэҥи өйдөөбөт буоллаҕым дии. Ону ол дьахтар киһи кэргэнэ туохтаан Кэргэнэ кэргэнэ оттон биһиэхэ сырытыйын диэн мантиктаан ыҥыран кэргэнигэр бэрт буолан бара сылдьыбытым. Ону барбыппар оттон бэдьээлэ аттыгар олорбута уонна ырбаҕа таҥаһа биэрбитэ. Маны илдьэн маамаҕар тиктэр диэбитэ. Онуттан мин үөрүүнү кытта ылбытым уонна маамабар кэлэн «Маама, миэхэ хобороос ырбаахы таҥаһа биэрдэ, ону эн миэхэ ырбаахы тигэр үһүгүн» диэтим. Ону маамам наһаа кыыһырда, өһүргэннэ уонна ончу үлүгэр сөбүлээбит буоллаххына чэ ырбаахын таҥаһын ылаҥын ырбаахын таҥаһын ылаҥын илдьэ бар Илдьэ бар кинигэ ол хоборооско оҕо буолду хайаа дуу диэн баран ытаабыта диир. Онтон хайда эрэ маамам дьэ кырдьык туох эбит диэн арба маамабын тоҕо мин ол бараҕаммын ол дьоҥҥо барыахпын дии санаан. Дии санаатым уонна кырдьык даҕаны диэммин ээ дьэ билигин илдьэн биэриэм диэн бараммын Ховровскай Ховровскай диэн быраҕан биэрбитим быһыылаах. Киэргэн мин ини ылбаппын маамам бэйэтэ да тигиэҕэ бэйэтэ бэйэтэ тулаһан тигиэҕэ ыһыах буолаары турар этэ. Ол ол эн эн таҥаскынан тикпэт үһү диэммин төптөрү быраҕан биэрбитим. Онтон ата кыыһыран сылдьыбат буолбутум. Дьэ оҕо сылдьан сүрдээх тобо аҕабыт барбыт диэн хомойо санаабыккын. Онтон дьэ кэнники бу хайдах туохтаатын? Дьэ Бэдьээлэ кыыһа буоларын туһунан игин. Оттон Бэдьээлэ кыыһа буоларбын Бэдьээлэ кыыһа буоларбын вообще кыра оҕо эрдэхпиттэн ол оччолордооҕу көлүөнэ дьоннортон иин барыларыттан истэн Бэдьээлэ кыыһа буоларбын төрүкү билэр этим. Только ээс өйдөөбөт буоллаҕым дии, мэдээлэттэн төрөөбүппүн. Онон ол уонна атын эдьиийим эдьиийим ол кэтэһэриттэн манаһарыттан ас астыы кэтэһэриттэн иһин барытын өйдүүр этим. Тугупсанан мэдээлэ мин аҕам буоларын билэрин билэбин гынан баран киниэхэ ээс тардыспат этим. Ол били туох Онтон дьэ этигирдик ааспытын кэннэ Биирдэ ыһыах ыһыахха мэликтии сылдьаммын оруобуна бэдьээлэҕэ кэтиллэ кэтиллэ түспүтүм. Ону бэдьээлэ оо диэн көтөҕөн ылан кууһуох буолбутун төлө көтөн мөхсөммүн адьас туспа баран хаалбытым. Бу сиэттэргэ игин дьэ бу бэдьээлэ кинилэр төрүттэрэ уустара буоларын туһунан баһаалыста дьэ сиэннэргэр, ыччаттаргар туох диэн санаалааххыный, этиилээххиний? Онтон дьэ улахан киһи буолан бараммын дьэ адьас уруккуттан Эдьээлэ баарыттан биир бииргэ үөрэммит подругам Света наар хайаан да киириэхтээх буоллаххыт дии төрөппүт оҕолоро буолан баран тоҕо киирбэххит иһин диэн адьас син биир аккаастаан кэбиспитим. Киирбэтэҕим, урут Бэдьээлэ баарыгар айас киирбэтэҕим. Онтон кэнники ээс дьэ бу Бэдьээлэҕэ билигин анаан бүүс ыйын турар туохтуур дьол онно хайаан даҕаны киириэххин наада диэн. Эмиэ ол Света айас дьирээлэһэн ол эн эрэ тугум буолбатах, эн оҕолорун, эн туохтарын гиэннэрэ диин диэн дьэ өйдөтөн хайаан даҕаны Бэдьээлэ аатын ылынаҥҥын киириэхтээххин диэн дьэ онтон санааммын кырдьык кэнники оҕолорбор наада буолуо диэммин киирэммин бу Бэдьээлэ туһунан ахтаһан.